Vale, allá vamos. Putos renacuajos. Venga, largaos de aquí, capullos. Sí, eso es. Quedaos ahí y nos llevaremos bien.
¿Qué tal? ¡Cállate!
señor. Dick, ¿cómo va, hermano? ¿Listo? Aún no. Tengo que entrar en el garaje de Willy. Habrá una bomba de gasolina. Pues date prisa. He pasado al lado de uno de esos... ¿cómo coño los llamas? Las mierdas que montan los RIP. Símbolos. Eso. Y significa que están por aquí. Sí, eso pensaba. Sí, eso es. Hey!
habrá una bomba de la sofa por aquí. Buser, ¿estás ahí? Ya la tengo. Voy para la autopista. ¡Dick! ¡Rip! ¡Los Rip! ¡No, no, no! ¡Oh, joder! ¿Rip? ¿Buser? ¿Busman? ¡Joder! Aguanta, Busman, ya voy. ¿Dónde estás, tío? Símbolos muertos de un muerto. Símbolos muertos de un perdido. ¡Soltadme! ¡Hijos de puta! ¡Madera! Has de sufrir, Motero. Pues tú estás perdido y nosotros hallados. ¡Enséñale el camino, hermano! ¡El camino! Lo verás. ¡Los hallados! ¡He perdido! ¡Sufre! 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 ¡Hermano, Dios mío! ¡Sufre dolor! ¡Los Rip! ¡Hijos de puta! ¡Por aquí! ¡Dejadlo, hijos de puta! ¡Esos malditos hijos de puta los voy a matar! ¡No dejaré ni uno vivo! ¡Oh, Dios mío! ¡Mierda! Deja que te ayude. ¡No puedo solo! ¡No, no, no! ¡No puedes! ¡Venga, levanta! ¡Putos ríos! ¡Tenemos que irnos! ¡Era como si estuvieran esperándome o algo, joder! ¡No los vi! ¡Ya los tenía encima! Bien. Mi brazo. No lo mires. Mi brazo. En serio, no lo mires. ¡No lo mires! ¡Sube a la moto! ¡Oh, no es! ¡Vamos ya, ya! ¡Hijos de puta! Pensé que no lo conseguiríamos. Oye, ¿por qué no esperas aquí y veo si está despejado? Y una mierda. No hay un catre que es mío. Vale, está casi como lo dejamos. ¿Qué? No es que haya mucho que robar. El catre
Me está llamando. Oh, gracias a Dios. Voy a salir a buscarte alguna cosa. Seguro que tienen vendas esterilizadas. Espera, no dejes mi moto ahí. No. Voy a ir a pie mientras haya algo de luz. Tengo algo de munición si la necesitas. En el baúl, junto a la puerta. Gracias. Oye, no te lleves mi escopeta. Boozer. Vale. Aquí tienes. Gracias, hermano. Me siento desnudo sin ella. Joder, Boozer, ese brazo no va a mejorar. Cago en la puta. Tengo que buscar algo para eso. Tengo que llegar hasta mi moto antes de que oscurezca. Ah, ¿qué cojones? Boozer, ¿estás despierto? Sí, Dick. ¿Qué pasa? Acabo de ver a alguien rondando el refugio. ¿Qué coño? ¿Qué hace? Ni idea. Voy a seguirlo para ver si hay más de dónde viene. Corto. ¿Qué coño?
Te he pillado. Mejor que nada. No te hacen falta. Será el último. Nos habrán seguido. Cofrones. Fuera del monte O'Leary. Joder. Busser, los he encontrado. Solo unos errantes que querían nuestro refugio. Como decíamos, hay que empezar a pensar en irnos al norte. Vamos a curarte el brazo y luego ya pensaremos en eso. Voy a ir a por mi moto, Corto.
Bah, putos engendros. Son los engendros, es la puta lluvia. ¿Por qué? Llueve siempre. ¿Dónde coño estoy? Tengo que estar cerca. Tengo que llegar a la moto. Falta poco. Mierda. Venga, venga. Corre. Estoy cerca. Venga, nena, ¿dónde cojones estás? Es por aquí. Aquí la dejamos. Mi moto no está. ¡Joder! ¡Joder, Cumplen! ¡Eh! ¿Eres del campamento de Cumplen? ¿Dónde coño está mi moto? ¡Eh! ¡Fuera! ¡Quieto! ¡Joder! No me llevé tu moto, tío. Lo juro. ¡No te voy a matar! ¡Deja de correr! ¡Pregúntale a Cumplen! ¡Yo no sé nada! ¡Eh! ¡Solo quiero mi moto! ¡No he hecho nada! ¡Oh, joder! Vale, ahora te voy a matar. Boozer, ¿estás ahí? Sí, Nick. ¿Tienes tu moto? No, los hombres de Cove llegaron antes. Voy a su campamento. Corto.
¡Atención! ¿Eres tú? ¡Un cabrón me ha robado la moto! Yo no sé nada de eso. Voy a hablar con Manny. Vale. Sí, ahí es donde iba. Estaba en mi clase cuando... Ya sabes. Enseñaba lengua en la escuela comunitaria de Chemón. Hola, Manny. ¿Cuánto tiempo? He estado muy ocupado para darme cuenta. Cabeza gacha. Si trabajas, te alimentan. Sí, la vida de un campista. Sí, la vida de un campista. ¿Has leído alguna vez Zen y el arte de reparar motocicletas? No, nunca he tenido mucho tiempo para leer libros. Ya, yo tenía un taller en Fairwell. Hice que todos mis mecánicos lo leyeran. Ser mecánico requiere una gran paz mental, decía. Prueba a trabajar con el estómago vacío. Así te centrarás. Manny, quiero una moto. ¿Ah, sí? No, un momento. No querrás llevarte esa. ¿Por qué no? Acaba de salir del camión. Algún tarugo la dejó por ahí, tirada. Se ha oxidado. También le han dado mucha caña. El idiota que la llevaba no tenía ni puta idea. ¿Ah, sí? Sí, ya te digo. Está hecha un colador. La acabamos de desguazar. Ni bomba de gasolina, nos habría venido bien una... Vaya, tío, una bomba. ¿Cómo esta? Vaya. ¿Cómo esta, Manny? Vale. Cuando he dicho idiota, me refería a los idiotas que me trajeron la moto. Que no la ataron correctamente y ha ido todo el viaje dando tumbos en la parte de atrás. Dick, hablemos. Que has tenido problemas. Anoche atacaron los ríos. Otra vez. Ya han venido dos veces. Dicen que os buscan a Busa y a mí. Corredores. En la mierda se dicen muchas cosas. Era una chatarra. Se caía a cachos. No podía correr más que ellos. La gente aquí se apaña sola. Me perseguían. Pero pasan muchos días sin colaborar. Entre ellos. Bueno, ya sabes cómo van. ¿El lago no provee? Hay muchas truchas. El lago se nutre de la nieve derretida. Nadie repone los peces. Se acabarán tarde o temprano. Como todo lo demás. Solía cazar con mi viejo. Construíamos escondites de caza, poníamos salegas debajo y teníamos un tiro limpio. Algunos inviernos teníamos tanto venado que no podíamos comérnoslo todo. No creo que fuera legal. Lo del cebo, no en su día. Mi viejo solo tenía una ley. La Constitución de los Estados Unidos. Si nos viera ahora, América, tierra de los libres. Lo somos. Vi a Leon el otro día. ¿Algo? Sí. La gente lo pasa muy mal aquí, Dick. ¡Ah, Leon! Tag me dijo que se ha pirado. Nadie lo ha visto. Mira. Si encuentras su alijo, me lo traes a mí. A mí, Dick. Si haces eso, veremos qué podemos hacer por ti. La moto. La que tus hombres robaron, la que han desguazado. Reciclado, Dick. Reciclado. Claro. Lo tendré en cuenta. Bonita gorra. ¿Qué? No, esta. No me vuelvas a tocar. ¡Vaya, espera! Leon llevaba una como esta, ¿no? Joder, Cop, te juro que... No. ¿Quieres negociar en mi campamento? Empieza a hacer encargos para mí. ¡Cop! ¡Mierda! Vale. Ya que estoy aquí, ¿qué tienes? Eso me gusta más. Unos errantes acosan a mis buscadores de suministros. Se han instalado en la torre de radio al oeste del Monte O'Leary. Tu patio trasero, ¿no? No lo es, pero me encargaré de ellos. Eso pensaba. Tenía un crío. Sí.
sé, Cope. Supongo que nadie nos quitará las armas ahora, ¿no? Es lo que hay. Una banda de pacientes con Alzheimer. Solo que más cabreados, más fuertes y dispuestos a... Hola. Vaya. Has estado liado, ¿eh? Es lo que tengo. Sí. Hasta otra. ¿Qué? Vale, adiós. Hey, vale, ven. ¿Hoy no compras? ¿Buscas algo en particular? Buena elección. Vuelve cuando quieras. Alguien trajo carne fresca. Dick. Espera. Quería decirte lo mucho que lo siento. No lo sabía, lo juro. ¿Te puedes hacer una idea de cuánto tiempo le he dedicado a esa moto? Era una moto de errante, Manny. Lo sé. Te lo compensaré, lo juro. He montado una nueva. ¿Llamas moto a esta puta mierda? Lo sé. No es... Mira, estaré atento. Conseguiré más piezas. Te echaré un cable. Lo juro. ¿Y qué pasa con mi depósito personalizado, Manny? ¿Sí? El que me regaló mi mujer muerta. ¿Vas a conseguirme ese también? Joder, Dick, lo siento. Quítate del medio, joder. ¿Qué quieres?